Tere pärastlõunat kõigile veebis kuulajatele, kõigile kohalolijatele, meie tänasele esinejale. Me alustame nüüd oma teist loengut avalike veebiloengute sarjas liikuvusanalüüs ja planeerimine inimmõõtmeliste linnade jaoks. Ja me korraldame seda sarja juba kolmandat aastat siin Tartu Ülikooli mobiilsuse uuringute laboris koostöös professor Siiri Silmaga ja mina olen Age Viljar. Täna on meil külas doktor Kristi Krišakov. Ja tema loengu pealkiri on liikuvuse ruumiliste tulevike mõtestamise abivahendid planeerijatele. Kristi juhib praegu Tallinna linna planeerimise ameti detailplaneeringute teenistust. Varasemalt on ta aga juhtinud Eesti Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumi ruumilise planeerimise osakonna, poliitika ja analüüsi valdkonda. Ja veelgi varem töötas ta Tallinna Tehnikaülikooli programmijuhina, kus juhtis ka mitmeid uurimisprojekte. Kristi uurimisvaldkond tegeleb strateegilise ruumilise planeerimise ja tulevikust mõtlemise meetodite omavahelise seostamisega. Ta on olnud viimase kahe Eesti inimarengu aruande tuleviku peatüki toimetaja. Ja doktorikraadi kaitses Tartu Ülikoolis ruumilises planeerimises ja urbanistikas. Ja sellest me täna kuulemegi vähemalt. Sõna on siin, Kristi. Aitäh tulemast! Suur tänu kutsumast! Mul on väga hea meel rääkida täna siis peaasjalikult oma doktoritöö teemadel. Doktoritöö siis peamistest järeldustest. Aga ma proovisin selle kõik kokku panna niimoodi, et see oleks kõigile, kes täna kuulavad ja linnaplaneerimise teemadest huvituvad võimalik lihtsalt igapäeva ruumiotsustus rakendatav. Ja see on ka mul ütleks esimene selline eestikeelne esmava ettekanne siis doktorite teemadel, nii et väga tore, et ma saan seda täna ja siin teiega koos teha. Nii, aga kõigepealt ma alustan siis võib-olla sellest, et miks see teema üldse hetkel kuidagi oluline on või miks selle peale mõtlema peaks. Ja siis ma natukene kugeldasin erinevaid ajalehe artikleid, mida ikka meedias võib kohata ja eelkõige peale võib-olla aastat 2020, kus meil on COVID-aeg ja siis sõjaaeg ja võib-olla ka natukene juba enne, kui me hakkame rohkem olema rääkinud siis kliimamuutustest. Et me üha rohkem kohtame meedias ka sellist kutsungit või sloganit, et see tulevik on väga esakindel, et meil on väga palju kriise, et kuidagi see ebakindlus kogu aeg tuleviku osas kasvab. Ja minul on alati selles mõttes selline natukene kriitiline remark sellise mõtlemise osas, sest ega tulevik ei ole kunagi kindel olnud. Aga mis on võib-olla täna ka minu põhisõnum, mis oli ka mu doktoritöö põhisõnum, on see, et meil on tegelikult võimalik oma tuleviku kirjaoskust arendada, et on erinevaid töövahendeid, millega tulevikust mõelda ja siis võib-olla me peaga nii hirmsasti kartma seda tuleviku või erinevad tulevike või me suudame ise ka võib-olla paremini nendes tulevikumuutustes orienteeruda ja paremini kaasa mõelda, et kuidas siis seda tuleviku suunata võib-olla sellises suunas, mis meie jaoks oleks eelistatud suund. Ja kui me vaatame ka siis linnaplaneerimise ajalugu, siis ega seal on ka need muutused käinud tegelikult niimoodi üles alla vastavalt siis sellele, kuidas meil on ühiskond muutunud, millised uued tehnoloogiad on tulnud. Ja ega me kunagi nagu ise ju oleme tagantjärgi targad, et me nüüd suudame seda võib-olla periodiseerida, kui me ise oleme selle ajastu sees parasjagu, siis ega me väga täpselt ei tea, et kus me parasjagu siin paikneme. See selgub tagantjärgi, aga lihtsalt selline nagu üles alla minek on ikkagi linnaplaneerimise ajaloos olnud tavaline ja need muutused ikkagi pidevalt juhtuvad, et seda ei maksa nagu oodata, et me kogu aeg läheme kuidagi lineaarselt üles suunas ja sellised radikaalseid hüppe ei toimu. Ja selle on ka kõnasti tegelikult üle oma mõtetes kokku võtnud siis midagi Kundera, kes võrdlebki sellist
tuleviku mõtlemist sellise uduses jalutamisega, et sa nagu tagantjärgi oledki alati hirmus tark ja tead väga täpselt, et kuidas oleks pidanud kõike tegema, kuidas oleks pidanud otsustama ja vaata, kuidas nad valesti tegid, aga me tegelikult väga vähe igapäeva otsustes mõtleme selle peale, et kas me nüüd ise oleme nagu kuidagi targemad ja kas me ise suudame paremini otsustada ja kui palju teadmisi meil tegelikult siis on selle tuleviku kohta, et üldse otsuseid teha. Olukorras, kus me nagu nii ei suuda seda ette näha ja ka tuleviku planeerimisel, tuleviku mõtestamiste meetodite mõte ei ole tegelikult selles, et me nüüd ennustama hakkaksime, vaid et me suudaks pigem neid erinevad muutusi paremini ette kujutada. Kui me räägime nüüd strateegilisest ruumilisest planeerimisest või ruumilisest planeerimisest, siis ma oma töös proovisingi aru saada, kuidas siis ruumiline planeerimine tegelikult selle tulevikust mõtlemisega tegeleb ja mis töövahendeid siis tegelikult ruumilise planeerimise oleks vaja, et selle tulevikuga paremini hakkama saada. Et selles on kõik autorid ühel nõul, et planeerijad, olgu nad siis liikuvuse planeerijad, ruumilised planeerijad, nende keskne teema ongi tulevik. Nad on tulevikule keskendunud, sest nad planeerivad siis seda ruumi, mis peab ajas kestma, vastu pidama, see ehitatakse välja, sageli 10, 20, 30 aasta pärast. Ta peab olema nagu muutumisvõimeline ja atraktiivne loodetavasti ka 50 aasta pärast või 100 aasta pärast või mitme 100 aasta pärast. Nii et see tuleviku fookus on hästi oluline. Väga suur konflikt seal planeerimisteooria poole pealt on ka siis see surve, mis ruumi otsustes tekib, et sa pead kindlalt teada. Ja sa pead seda faktidega põhjendama, aga need faktid on meil nagu teada alati mineviku kohta, eks ju. Ja kuidas sa siis tegelikult argumenteerid ja põhjendad ära selle, et okei, et seda me teame, aga me siiski teeme nagu väga otsuseid, et sul on tõttuvid aastat tulevinku ja kuidas sa enda jaoks mõtled siis selgeks need osad, kus sa saad faktidele toetuda, ja need osad, kus peab tegelikult need erinevate tuleviku variantidega mängima. Ja ruumilises planeerimises rõhutatakse väga palju seda, et planeerijad vajavad rohkem tööriistu, et tulevikuga tegeleda, aga tegelikult ei ole konsensust, mis siis need tööriistad peaksid olema. Pakutakse välja senaarium planeerimist, millest ma ka täna teile räägin. Pakutakse igasuguseid erinevaid meetodeid. Need meetodid on sageli võetud üle teistes disipliinides ja need ei ole kohandatud ruumilise planeerimise vajadustele. Ja see oli ka see, mida ma siis oma töö suurisin just, et kuidas me neid metodeid niimoodi üle võtame, et just ruumiline planeerimine saaks neid kasutada, sest nad on sageli hoopis teise loogikaga disipliinidest, nagu näiteks majandusteadus. Ja tõenäoliselt on seal erinevad osised, mida me siis nende tuleviku mõtlemise meetodite puhul peaksime ka rakendama, et on selline üldine tuleviku kirjaoskus, aga ka kujutusvõime, lugude jutustamise oskus, et mis need oskused on, mis tegelikult endale planeerijatele, kes te praegu siin ülikoolis õpite, peaksid juurde tulema selleks, et te oleksite enese kindlad tuleviku suhtes, kui te neid ruumi otsuseid teete. Ja natukene ka räägin teile siis sellest, mis võibolla sellise ruumilise planeerimise tüüb vead on seal tuleviku mõtlemises. Esimene on selline, seda võiks võtta kokku või tehnoloogiline determinism või piiratus, et me sageli siis keskendume ainult ühele muutujale oma senaariumites. Tavaliselt kui räägitakse tulevikus, siis hästi ruttu hüpatakse näiteks mingi tehnoloogilise muutuse peale. Siin on ka kena kokkuvõtte sellest, et lendav auto, eks ju, see on üks selline fookus, mida sa järjest näed erinevates visioonides, aga see võib ka mingi muu tehnoloogia olla. Praegu on näiteks AI ümber käib kogu see tantseks. Aga samal ajal siin ka autot või mis iganes masinad neil on, kõik lendavad, eks ju, ruumiline keskkond täpselt samasugune. Et mis me siis seda ei muutnud? Siin on üks teine variant, see on siis Blade Runneri filmist. Siin jällegi lendavad autod. Seda filmi peetakse hästi oluliseks just sellepärast, et ta proovis mõtestada ka sellist infoühiskonna poolt mõjutatud rinnaruumi. Ehk siis ta väga tugevalt tõi sellise kosmopoliitse keskkonna, kus on need reklaamid ja hologrammid ja igasugused sellised asjad eks ju ka sisse. Samal ajal nüüd me oleme sealt ka oma telefonide ja kogu selle internetiga veel kaugemale jõudnud. See film suutis seda ette näha.
Ja on olemas ka siis lisaks tehnoloogilisele determinismile selline ruumiline determinism, mis on siis usk tegelikult sellest, et kui me planeerime selle ideaalse korrastatud ruumi, siis inimesed hakkavad seal õigesti käituma ja kõik probleemid lahendavad ära. Ja see on ka ette kujutel, et seda ei ole olemas ja me oleme tegelikult linnaplaneerimises ka mitu korda neid vigu teinud, et siin ka siis Svinketau ja kõik artikkel seda väga kenasti kirjeldab, kuidas need nagu räpased saladused, mida me ära peidame linna sisse, et mingi hetk ikka tõusevad välja. Me proovime küll juhuvaste korrastatud keskkonda, aga noh, nagu meil on probleem praegu autodega ja näiteks selle siis keskkonnamõjuga, mida autod tekitavad nii looduskeskkonnale, inimeste tervisele. Kaika ja Svinketau toovad siin ka näiteid erineva noh, näiteks looduse peitmise kohta, jõgede peitmise kohta maa alla. See, et me oleme nagu selle metsiku looduse ära peitnud, me praegu hullult tegeleme selle küsimuse, kuidas loodust linna tagasi tuua. Ehk siis need on need õppetunnid, mis me saame minevikust võtta kaasa tuleviku mõtlemise jaoks. Ja siis on ka sellised soovid, mis väga ei muutu. Siin on minule üks lemmikuid Võru teatajast 100 aastat tagasi, kus siis räägitakse ka sellest, et ühendusabinõud, see on siis liikuvus. Ja, et need on liikuvad hästi kiiresti, kiiremini kui varem. Seda me siia maani no, sageli tahame kiiremini kuskile jõuda, eks ju. Ja väga mulle meeldib siin see osa, et meeldivaks saavutuseks on mustuse ja müra likvideerimine. Linnades ei ole enam suitsu. Vabrikud ja töötajad on 100 aasta pärast sama puhtad kui praegused sanatooriumid. Suuremad masinad liiguvad müraata ja inimese töö on erakordselt kerge ja mingi vähe aja kulu. Ja töötada võiks võib-olla kord kahe nädala tagant. Selle on ju tore. Aga mis siin võib-olla kõige olulisem point on just see, et see soov tegelikult selle tervisliku elukeskkonna järgi, kvaliteetse elukeskkonna järgi, see on nagu selline püsiv konstant võib-olla ka, mida saaks nagu võtta kaasa, et see vajadus nagu ei kao, aga meie ütleme siis see kvaliteedi nõue kogu aeg tõuse, mida me siis seal tervislikult linnakeskkonnalt ootame vastavalt sellele, mis me jälle maailma kohta ja linnade kohta teada saame. Ma lähen nüüd tuleviku mõtlemise meetodite juurde ka. Ja ma põhiliselt tegelesin siis stsenaariumi mõtlemisega. Ja iseenesest, kui me seda proovime defineerida, siis see definitsioon on midagi sellist, et ta on põhimõtteliselt distsiplineeritud viis tulevikust mõtlemisest, et sa proovid võimalikult laialt mõelda, mis on need erinevad süsteemi osad, mis oma vahel kiiguvad. Ja siis vastavalt sellele, kuidas nad kokku tulevad, loovad nad siis uusi selliseid omavahelisi suhteid ja keskkondeksi. Miks neid üldse kasutada seda tuleviku mõtlemismeetodit? Ma arvan, et minu jaoks kõige olulisem on just see, et aitab leida ja läbi mõelda siis teadmatusi ja riske. Minu mõelest ei ole väga palju teisi metodeid, mis just selle teadmatusega tegelevad, mis spetsiifiliselt proovad üles leida neid kohti, kus me ei tea. Või tegeleda küsimustega, mida me kardame ja pelgame. Ja see on hästi oluline, sest me inimestena tahame väga keskenduda sellele, mida me teame, mis paneb meid tundma turvaliselt. Aga nagu me teame, siis juhtub asju, mis on ebameeldivad ja nende riskide jälle mõtlemine on selle meetodi nagu üks põhilisi plusse. Kuna sa pead vaatama väga laialt skaalal neid erinevad muutujad ühiskonnas, ruumis, keskkonnas, siis ta tõesti aitab mõista siis erinevate valdkondade vahelisi sidemeid ja koondmõjud. Ehk siis ta aitab sul sinu rajalt natuke välja minna, silmaklapid ära võtta, proovida mõelda, mida sa üldse teiste valdkondade kohta tead, kas üldse tead midagi. Või siis kus mul see auk on, kus sa üldse ei tea ja võib-olla leida siis sealt omane sõber ja kutsuda kaasa mõtlema asjal. Ja veel üks oluline punkt on see, et ta võimaldab ka töötamist ajaga ja aitab paremini tunnetada muutuste kiirust. See tähendab just seda, et sa proovid enda läbi mõelda, et kui kiiresti mingi muutus siis üldse võimalik on. Et kas see on 5 aasta pärast või 10 aasta pärast või mis asjad on sellised, mis on üldse ei muutu. Ja seda ajasuhet me ka väga sageli ei mõtesta enda jaoks väga tugevalt läbi. Kui me mõtleme selle peale, mis sul peas peaks juhtuma, siis minu mõttes see skeem võtab selle päris hästi kokku, et sa põhimõtteliselt proovid minna no, näiteks siin siis 5 aastat tulevikku või 10 aastat tulevikku. See on nagu selline male mäng oma peas.
erinevate nuppudega, nagu sa males mõtled käike ette, siis saad senaariumi planeerimise, siis mõtled neid tuleviku erinevaid kombinatsioone ette ja siis vaatad, kui kaugele sa oma mõtlemisest suudad minna. Ja sellepärast ma nagu rõhutanki, et see, on, see tuleviku kirjaoskus on eelkõige mõtlemise viis, mida sa saad treenida, nagu sa saad teisi oskusi treenida. Ja ei maksa karta, et kui kohe ei tule välja, et selleks me treenis käimegi. Ja see tulemus siis senaariumite puhul on see ka, et sa saad siis mitu erinevat varianti. See on nüüd viimasest inimene paruandest need erinevad vaimse tervise teema senaariumite persoonad, eks ju, kes seal olid esitetud. Et sul on siis neli erinevat senaariumid, mis põhinevad siis kahel kõige olulisemal teadmatusel või muutujal, mis on selle teema jaoks, mida sa lahendad kõige olulisemad. Nii, nüüd teeme teile ka kohe katse. Panin teile küsimuse. Vaadake, mis teil peas toimub. Milline on sinu kodulinn aastal 2050? Meil on siin Tartu inimesed, eks, kes ei ole Tartus või kellel ei ole linna, siis mõelge aga kodukoha peale. Annan teile ühe minuti, pange silmad kinni ja mõelge, kui te peate sellele küsimusele vastama, mis te peast toimuma hakkab. Mis sa kommenteerisid? Elektriauto. Ja isegi ei pea seda, ma ei hakka neid küsimuste vastuste vooru siin praegu võtma, ma saan pärast loengut siis veel arutada, et mis teil peas hakkas toimuma. Ma olen jälginud need erinevaid tuleviku arutelusid ja ka oma tudengitega alati seda harjutust teinud, kui on natuke pikemalt, kui meil praegu aega on see üks minut. Aga sul ongi, et sa proovid klammerduda sellesse, mis sa praegu nagu faktidena tead, mis sa juba näed, et kuskilt hakkab tulema nagu vaikselt trendina. Mõni inimene tunneb ennast hästi ebamugavalt, eriti kui on avalik arutelu, ta tahab, ta nagu sa klammerdub sinna tuttavate teemade juurde, sest noh, sul tekib hirm, et sa on kui paistad lollina, kui sa ütled mingi loll mõtte väljaks. Ja olen ka näinud sellise strateegia, et kus sa hakkadki lugu jutustama tegelikult, et sa proovid siis ette kujutada mingit inimest või kuidas sa ise tulevikus oma lapselastele või lastele räägid sellest, mis vahepeal on juhtunud ja kõik need strateegiad on täiesti okei. Ja lihtsalt oluline on teadustada seda, et kui tulevikus teistega koos mõelda, et siis inimestel ongi erinevad strateegiad. Ja siis tuleb ka seda protsessi vastavalt juhtida. Nii et mina panin siia kirja oma, siis see mõtteviisi ABC, et kui kas te teete seda üksi või sõpradega või klassiline rühmadega, see ei ole selline asi, mida nüüd peaks nagu eraldi suurelt ette võtma, et see on igapäeva praktika, et mida siis saab nagu otsida, kui me hakkame seda tuleviku mõtlemise harjutust tegema. Esimene ongi see, et ei ole olemas valesid vastuseid. Ja seda on ka siis tuleviku mõtlemise teoreetikult rõhutanud, et kõik tuleviku osas kasulikud mõtted, et ausalt öelda peaksidki alguses tunduma naeruväärsed. Et mida kreisim mõte, mida tugevam reaktsioon sul on, et ei, ma seda jumalast ei taha või vastu pidi, et istad kui naljakas, seda parem on. Sinna ongi see kohe maetud, seda te peategi otsima. Teine, et see mugavustsoonist välja minek. Sa proovid alguses võib-olla faktide külge klammerduda, aga mõte ongi selle, et sa hakkaks pigem enda seest otsima seda, mis teemadele sa reageerid, mida sa tead, mida sa ei tea. Ja sa võiksid nagu selles mõttes vabalt võtta selle osas, et sa ei peagi teadma, vaid pigem mõelda, et kuidas sa reageerid tulevikule, mis sulle endale tundub, et võiks hakata nagu juhtuma või mis sinu jaoks täpselt tähtis on. Ja kolmas on tegelikult see sama isiklikult võtmine ja see on just nende loojutustamisega seotud, et tajuda tegelikult seda, mis on võimalik muutuse osas, siis sa võib täitsa vabalt ennast tagasi mõelda aega,
Seda me tõhutasime ka inimarengu aruandes alati, meil peatüki alguses oli nagu selle sama periood, mis me läksime tulevikku, oli meil sama periood minevikku, et mis siis maailmas toimus. Samamoodi tuleviku mõtlemise puhul, et kui me räägime 20 aastat tulevikku, siis saad mõelda, et vanad te ise olete, kus te tahate siis elada, vanad te lapsed on, kui vanad te lapselapsed on. See on ka jumal okei, sest see panebki selle nagu aitate ja paika panna nagu seda perspektiivi, eks ju, või loodida natukene ennast selle osas, et mis ajaperspektiivist me räägime. Teistega koos tulevikest rääkides, eriti kui on erinevas vanuses, erineva taustaga inimesed, siis neil on ka natuke erinevad suhtumised tuleviku osas ja seda tuleb ka tähele panna. On inimesed, kes on nostalgilised, kes arvavadki, et vanasti oli kõige parem ja oli rohelisem. On need, kes on kuidagi passiivsed, et on nagu rahul, et nad ei saagi aru, miks see peaks selle küsimusega tegelema. Siis on sihuke proaktiivne suhtumine, seda meil on nüüd vaja, et teha sihukseid ägedeid tulevikutsenaariumeid, et me mõtleme erinevad tulevikud, isegi kui nad tegelevad teemadega, mis on ebamugavad ikkagi nagu selles mõttes positiivseks, et nad on elatavad ja realistlikud. Et me kuidagi proovime siis selle negatiivse teema ära lahendada, sest ei ole üldi nagu utoopilisi või düstoopilisi maailma, on ikkagi mingisugune selline realism, mis on alati hea ja halb segu. Ja siis on veel reaktiivne, kes on selline tulevik, kui ei saa nägu nii muuta seda teate, et me on nii väiksed ja me nagu ei saa ja ei ole võimalik ja meist ei sõltu midagi ja see on see suhtumine. Ja mulle veel meeldib alati rõhutada seda, et kui me stsenaariumid koos teeme, siis võib-olla kõige olulisem on tegelikult jõuda otsusele selle suhtes, et kuidas me üldse, kas me olevikust aru saame samamoodi. Et hea, kui me veel siis nagu tulevikku jõuame mõelda ennast, aga sageli ka see, mis tegelikult praegu toimub, sellest ka inimesed saavad suhteliselt erinevalt aru. Ja see illustratsioon võtab selle päris hästi kokku, mis siis selle grupi peales potentsiaalselt toimub. Nüüd natuke räägin teile ka meetodi valimisest. Et kuidas sa siis nagu lähevalu peaksid oma ülesandele, just kõik, mis teile siis ruumiotsusena ette tuleb, see teile oma peate. Kõigepealt on oluline teada, mis on teie vajadusele probleem, ma tulen selle teema ainult veel tagasi. Siis on vaja valida vastav meetod, mis teil just selle probleemi kaitaks tegeleda. Ja kolmandaks võtke nagu faktidega rahulikult, et fakte on seal protsessis vaja eelkõige selleks, et oleks mille vastu reageerida. Et oleks millega peegeldada, et kas see on tarvet, et tõesti läheb selles suunas see prognoos või arva, et tekiks mingi vaidlus, et tekiks mitte nõustumine. Kui me nüüd räägime meetodistest konkreetselt, siis neid on põhimõtteliselt kolm. Ja meil on siis prognoos, siis on erinevad tuleviku variandid, avastuslik stsenaarium, mis on siis see, mida ma teile ka inimarengu aruandest näitasin ja millega ma ise olen kõige rohkem töötanud. Ja on suuna, mis võib-olla kõige rohkem on just planeerimisvaldkonnale oluline, sest me ikkagi peame jõudma ühe ruumilise visioonina kokku ja me ei saa erinevaid planeeringuid jätta. Et meil on Tartu 2040 plus 1, Tartu 2040 plus 2 ja nii edasi. Mis need vahet on? Hästi lihtsustatult öeldes, prognoos keskendub konkreetsele trendile. Ta võib-olla võib ka sulle kaks trendi sinna võtta ja neid vaadata, aga ta põhimõtteliselt ei lähe sealt kompleksema. Ta vaatab, kuidas sul see üks teema ajas areneb. Siin on autostumise näide, et võite ka rahvastiku prognoose vaadata, eks ju, aga ta põhimõtteliselt jääb sinna oma teema juurde. Ja nüüd need teised kaks, need proovivad ikkagi erinevad valdkondi ja tuleviku arenguid juba oma veel kokku panna. Avastusliku puhul sa alustad olevikust, sul on su küsimus ja sa jõuad nelja erineva tuleviku. Kes tahab, võib jõuda rohkematesse. Neli on sihuke klassika, võid ka teha kolm, võid teha kuus, palju sul energiat on. Ja see viimane suuna, seal saab ajata ikkagi panema omale konkreetse eesmärk paika. Noh, näiteks kliimaneutraalsuse eesmärk, või ma juba rääkisin ka üldplaneeringu eesmärgist, eks ju. Aga sa töötad siis selle nimel, et sul tegelikult tegib neli erinevat trajektoori, millega sa sinna eesmärgil jõuad.
Kuivõrd selle kestmise puhul on ikkagi oluline, et need neli erinevat tulevikku oleks ka võimalikult erinevad. Et see oleks, millega võrrelda neid oma vahel. Nüüd, kui me räägime vajaduste defineerimisest, et kuidas siis seda meetodit valida, siis siin ma lähtusin siis sellisest otsustamise modelist, mis natukene aitab nagu orienteeruda seal. Et kui sul on see küsimus, et mis sul üldse toimub, kas sa oled üldse oma valdkonna või teema riske varem kaardistanud, kui head teadmised sul üldse on oma valdkonna arengust ja tuleviku arengutest, et kas sa tahad pigem teadmatusega tegeleda. Siis tõenäoliselt on sinu jaoks õige variant see keskmine. Kui sul on rohkem see küsimus, et mida meie siis siin teha saame, siis see on juba nagu konkreetsem selline strateegia suunamine. Ja strateegia suunamiseks meil on siis pigem, võtamegi see avastuslik ja strateegiline, mida meie saame teha. Või siis ka see suunav pool, eks ju, et me muudame oma tegevus konkreetse eesmärgi suunas. Ja see kolmas on ka just see väärtuste teema. Väärtuste teema, kuhu ma nagu eraldin välja just selle, kui meil on väärtusküsimused väga lahti, siis tegelikult tuleb panna rohkem nõksku, mitte juba mingisuguse lahenduse leidmisele, vaid võtta aega selle meetodiga selleks, et asju läbi rääkida. Et üldse mingi ühisosa kujundada. Ja see on meil planeerimisvaldkonnas jällegi väga oluline teema, sest nii konflikte on üks igasuguseid, kus inimesed saavad täiesti kardinaalselt erinevalt aru sellest, kus me praegu oleme ja kui me liikuda tahame. Ja siis ei ole mõtet hakata nendega juba mingisugust strateegiat tegema koos, eks ju ühise eesmärgi nimel, vaid me pigem valime sellised meetodid ja jätame aega aruteludeks, et see meetod aitaks meil nagu ühisosased leida. Selle järgduse, et ma jõudsin siis oma doktoritöös, kui ma võrdlesin siis neid juhtumeid, mida ma seal analüüsisin Eesti inimarengu aruanne, siis meil olid tühjenemisega tegelevad senaariumid ja oli naissaar arengukava. Ja kõigis nendes kolmes oli see natukene erinev, mis oli meie põhivajadus, mis metodit me kasutasime. Ja siit tabelist, siis ma võtsin selle doktoritööst tegin ka sellise kokkuvõtte, et näiteks inimarengu aruandes ühe poolt me tegelesime just selle reality checki küsimusega, et mis meil ruumilises arengus Eestis üldse toimub, mis need erinevad suunad on, kuhu me võiksime minna. Aga samamoodi me tegelesime ka väärtustega, sest see on väga teaduslik aruanne ja seal oli väga suur väljakutse just selles, et kuidas me võtame need akadeemilised artiklid ja teeme sellest mingisugused tuleviku variandid. Ja meil oli väga pikki vaidlusi selle tiimiga just selles osas, et ma ju ei tea, mis tulevikus juhtus, et minu artikkel uuris siin seda, eks ju, ja selle kohta mul on faktid. Ja kuidas me nüüd võtame selle ja pikendame seda mingis tulevikus, et me tegime seda toimetajast konnaga koos. Nii et sellepärast see väärtusosa on seal ka oluline. Naissaare puhul see väärtuste teema on lausa keskne, sest muidugi me tegime arengukava koos Naissaare kogukonnaga ja oli oluline siis anda sellest arengukavasse sisend, et kogu Naissaar tahab siis tulevikus liikuda ja mis see kogukonna roll seal on. Aga kui see kogukond on seal noor, seal on päris palju konflikte. Näiteks on seal kogukonna liikmed, kes väga aktiivselt tegelevad just turismiteenuse pakkumisega. On kogukonna liikmed, kes on tulnud sinna rahu ja vaikust otsima. Selge on see, et kaks asja nagu oma vahel väga hästi kokku ei lähe ja väga palju aega pühendasime sellele, et see kogukond ise hakkaks tegelikult mõistma seda, kus nad on, mis nad tahavad seda naissaare tulevikult ja seda ühisosa leida. Ja ühenemise uuringute puhul on just siis see keskmine, see uute võimaluste loomine oli põhiline. Muidugi me tegelesime seal selle küsimusega ka, kuidas näiteks kohalikele omavalitsustele illustreerida selgeks teha läbi nende prognooside, et nad üldse on tühjenemas, et see üldse on probleem, sest elukeskkonna tühjenemine on sageli selline natukene häbi tekitav ja sellest ei taheta väga rääkida ja seda ka väga ei näha enne, kui minu maja tühi on, eks ju. Nii et me tegelesime seal väga tugevalt sellega, kuidas üldse
prognooside põhjal inimesi veenda, et see üldse on probleem. Aga pakkuda välja tegelikult selliseid proaktiivseid lahendusi, et see ei ole nagu mingi häbi asi, vaid et tegelikult see on võimalus, ruumiline võimalus, omavalitsuse strateegiline võimalus ja on tegelikult hästi palju erinevaid viise, kus me hakkasime selle küsimusega tegelema. Ja natukene räägin ka teile siis nende stsenaariumi lugudest, sest tegelikult kui meil on need neli varianti, mida te siin praegu nägite, on ka küsimus, et kuidas sa neid edasi annad, eks? Et millised on välja näeval? Kas paned sinna lihtsalt ühe pealkirja või mis sa teed siis nendega, et teistele tutvustada, mis sa teinud oled? Et üks on see, et sul on see rühmatöö ja te ise teate, mis stsenaariumid te olete teinud, aga need dokumentid, millest mina siin rääksin, pidid jõudma mingi väljundin ja mis on teistele ka aru saada. Ja seda eriti kohe selle inimarengu aruande puhul, aga teiste puhul ka, et see oleks kasutada ja aru saada ka ühiskonnas laiemalt. Ja see on selles mõttes hästi huvitav teema ja võib-olla üks juksed keskseid teemasid, see on doktoritöös ka, et mis tuli välja on see, et väga palju on räägitud tulevikuuringutes just sellest mõtteprotsessist ja mis on töötubades kõik need trendide ja kogu seal korraldusega peaks muutuma. Ja siis me jõuame tuleviku lugudeni. Ja siis kui ma hakkasin jälitama seda, et millisest siis need tuleviku lood olema peaks, siis tuli välja, et sellest ei ole nagu keegi eriti kirjutanud. Ja see tegelikult on probleem, et seda on rakendatud pigem niimoodi, et me teeme näiteks ühe jutustuse, et me proovime nagu kirjanduslikult siis seda tulevikku edasi anda, aga see nagu väga hästi ruumilisele planeerimisele ei sobi, sest ruumiline planeerimine on ikkagi väga nagu kaardikeskne, visuaalikeskne, kohakeskne, et kuidas seda kohta siis läbi selle jutu edasi annad ja väga nagu pingeliselt tegelesin selle küsimusega, et mis siis ruumilise planeerimise jaoks see tulevik lugu peaks tähendama ja me teame juba, et ruumilises planeerimises tegelikult see lugude jutustamine, storytelling on väga selline keskne oluline teema, mis on planeerija tööpist. Ja siit võib-olla see põhijäredus ongi see, et saab pilte kasutada, saab kaarte kasutada, panin siia näite, siis inimarengu aruandest, seal meil oli eraldi veel tuleviku tekst, mille kirjutus siis Mihkel Loevats. Siis olid need kaardid ja olid ka illustratsioonipildid. Ja siit tulevadki välja nagu erinevad viisid, kuidas siis sa teed selle tuleviku maailma ja mõtlemise kätte saadavaks. Nendele, kes võib-olla ei olnud seal protsessi sees, aga kas kelle nagu fantaasiat peaks ka see asi ergutama kõikeks, et nad hakkaks ka kaasa mõtlema. Ja siin on oluline reegel, et sa ei tohi minna liiga realistlikuks, sest inimesed jäävad siis sinna detailidesse kinni. Et see on nagu selline, kuidas ma ütlen, tuleviku sõitmise vahend on see lugu. Ühtas kõik, kas ta on siis pilt või tekst, kuidas sa selle visuaali enda jaoks teed. Aga oluline on see, et inimene ei takertuks läbi selle visuaali jälle kuskil oleviku mingisse muresse, eks ju, vaid et see aitaks ta tuleviku sõita. Ja see on kõige olulisem järjendus. Isegi nende piltidega me jäime kohati kinni. Ma tean, ma käisin ühte ettekannet tegemas, kus keegi hakkas kohe küsima, et miks sul siin on tuulikud on ja miks seal ei ole. Et ühesõnaga, see on see, mida ma mõtlen selle takerdumisel. Ja mis mulle siin veel meeldib, on see, et vastavalt, kuidas sa neid visuaale kokku paned näiteks, et kas sa näitad ainult neid pilte neljakesi koos. Siis need pildid oleks mingis mõttes ka nagu praegused pildid. Sellest, mis meil Eestis erinevates kohtades toimub. Siis sa võiksid juba nende piltide pealt hakata arutama, et milline mina olen, mis see minu persoona siin on, eks ju, kuhu ma tahan edasi jõuda. Kui sul on nagu tekstid ainult, siis sa ei ole teistmoodi lähened. Nii et see on oluline nagu tajuda, et see ei ole, et see stsenaariumi lugu on, ma ei ütleks, et kunstiteos, aga ta on selgelt nagu loominguline teos, mis peab siis nagu kuidagi seda kujutusvõimet ergutama, et seda ei tohiks nagu teha tohutud tehniliseks. Vaid ta võikski vabalt jääda selliseks katsetusvahendiks, millega siis mõtlemis võib hergutada ikkagi edasi. Mul on paar näidet siin veel nendest visuaalidest. Siin olid siis Espooni äänemine stsenaariumi 2050. Nemad näiteks ei teinud neid tükki, nemad tegid siis meelega kaks, mis on nagu ekstreemsed.
ja meelega jätsin ainult kaks, et sest siis tuleb päris põrandale kokku tulla, eks ju, et sundida inimesi nagu meelega mõtlema, et okei, ma seda ei taha ja seda ka ei taha, mis siis see vahepeal variant on. Mis veel võib teha, siin on üks tudengitöö, kus on nagu see loogika kenasti näha, et meil oli terve hulk neid erinevaid trende, mis nad kõikid erinevate stsenaariumite puhul vaatsid, et kuidas sa selle endale välja joonistad, et mis siis ühes stsenaariumis ja teises stsenaariumis on olulisem, kuidas see pilt kokku tuleb. Väga hea näide ka minu kolleegilt Teemo Selmingist Soomes, et võib ka hästi ruttu lihtsalt skitsida, kes tahab rohkem joonistada näiteks, kui on planeerimises arhitektuuris väga oluline. Teed hästi palju erinevaid skitse ja lihtsalt joonistab neid erinevaid maailmu ja juba ka töövahendina on toimiv. Ja see põhi nagu sõnum kaamu tänasest toimust ongi, et see ei ole mingi eraldi asi, mis tuleks, et ma nüüd võtan selle ette ja mul on eraldi mingi suur töötuga, eks ju. Vaid et see võiks olla selline igapäevane töövahend, et kui see üksi ei saa tehtud, siis tee koos kolleegidega, sõpradega, aga erinevad otsused, mis sul on, eks ju, et sa saaksid seda tegelikult suhteliselt mugavalt ka igapäevaselt kasutada sellise töövahendina, et erinevaid variante siis läbi mõelda ja mõelda, mis sulle sobib ja mis on see õige viis minna. Ja nüüd lõpetuseks ma panin siia kirja teile paar siis ka kiirelt sellist mõtlemise abivahendit, et jällegi, kui te tahate seda olemasolevat konteksti või küsimust, mis teil on, tuleviku meetoditega paremini läbi mõtestada, kõik seda ruttu teha, jälle nüüd viie minutiga. Üks variant on siis see, et võtate selle probleemi, mida te lahendate, liikuvusprobleem näiteks, kuidas jõuda Tartu säästva liikuvuse eesmärkile, mis teil oli 25% autoliiklust. Oli vist see eesmärk, eks ju. Ja siis mõtlete näiteks ekstreemsenaariumid, eks ju. No neli varianti. Mõtlete korra iga ühe nendest läbi, eks ju. Panete omal erinevad mütsikesed pähe, et kas teil on nagu selline autokraatne piiratud süsteem, mis siis nagu tuleks teha, et selle tulemusel jõuda. Või kui teil on pigem selline raha pole, ühesõnaga proovime nagu minimaalsete vahenditega jõuda selle tulevikuni. Või siis selline hästi tehnoloogiline, hästi, ma ei tea, inimkeskne, või nügiv või suunav, et ühtegi karmi vahendit ei kasuta. Et need on juba sellised lihtsalt viisid, et natuke oma mõtlemist hakata nagu nügima seal suunas, mis siis tegelikult on võimalik. Ja teine variant, mis on ka siis üks selliseid tuleviku mõtlemises kasutatavaid meetodeid, aga lihtsustatud kujul on siis vastandite otsimine. Ehk siis sa võtad selle nähtuse, mis sul praegu on ja autokeskne liikuvus jälle, kui me oleme liikuvus teemade puhul ja kirjutad ülesse ja vaatad, mis need erinevad osised sellest on, milline ta praegu on. Ma ei tea, tänaval on mitu see võimalu. Eks ju, asfaltit on hästi palju. Inimesed on sunnitud autoga tööl käima, eks ju, või autoga lapsi vedama. Siis parkimise teema on ühesõnaga kõik, mille peale te tulete, et seda nähtust kirjutada ja kirjutada selle ükshaaval üles. Ja siis mõtletegi iga selle elementi vastandi peal. Täiesti kardinaalselt. Teine suund ja mõtlete, et kas midagi sellist kuskil maailmus juba toimub, kas te saate mingi näite leida sellest, et see on olemas. Nii et, ja see vastandite otsimine on ka jällegi see, mis viiks nagu irgutab jällegi siis seda mõtlemist, et leida hoopis mingi radikaalne teine viis, näha siis seda praegust maailma ja mingisuguseid uusi lahendusi, mis võib-olla igapäeva elus ei ole veel nähtavad. Aga sellega on minu siis tulevikust mõtlemise peamised järjeldused tööst ja ka nipid edaspidiseks eluks ammendunud. Ja ma väga siis loodan, et meeldis see info ja kuulamine ja ootan siis küsimusi. Aitäh! Suur tänu, Kristi! Väga äge! Nagu
igasugused mõtted käis vahepeal peast läbi ja minevik käis ka peast läbi vahepeal, et viimast 20 aastat, et mis siis toimub aeglaselt ja mis siis toimub kiiresti. Väga põnev. Nüüd kõigil on võimalik küsida küsimusi ka üle veebi või siin koha peal. Ma näen, et meil ka juba küsimuste vastuste sektsiooni tuleb küsimusi ja praegustame nüüd auditooriumist. Mõte ja kommentaari. Mõtlid sellest, kui on inimesed, kes vaatavad tulevik, näevad väga erinevaid asju, et kuidas või tunnevad, et mingi protsessid on väga erinevad, mõteks, siis kuidas kokku ühtsalt pisti saada või vähemalt ühes keeles rääkida. Üldiselt kogemusi, kui mõtled, et sa oled selle paska samanud sellist olukorda, et paska saanud sellest rääkida. Ma arvan, et nagu iga konflikti puhul, siis teine teise mõistmise saavutamine, see võtab eelkõige aega. Ja see lõpus võib ka, ja see ei ole isegi tuleviku mõtlemise teooriast, vaid ka sealt linnapimendimise teooriatest, eks ju, konflikti lahendamisest, et sa saad neid harjutusi kasutada, et neid lähemale tuua. Ja see eesmärk on võibolla see, et mitte nad ei pea nagu sama moodi lõpuks hakkama mõtlema, või isegi samale järjendusele jõudma siis seda tuleviku osas, mida nad tahavad. Aga nad peavad, nagu see eesmärk on seal selles, et nad saavad vähemalt aru, mida, miks teine niimoodi mõtledaks. Et mis on tema põhjused. Et sa saad selline empaatia kasvatamine. Ja siis sealt edasi on võibolla võimalik jõuda ka selleni, et defineerite ära ka mingisugused ühised väärtused, mis on mõlemad absoluutsed. Et see on võibolla hea küsimus näide nagu sellest, mis ma rääkisin enne nende ringide puhul, eks ju sellest väärtustele fokusseerimisest nende meetodite valikul, et anda aega inimestele rahulikult vaielda, võibolla mitmes ringis, võibolla väikeste pausidega, eks ju, et mingisuguse perioodi tagant jälle kokku tulla ja siis vaadata, et kas me oleme teine teisele natukene liginenud, eks ju. Näiteks siin ka see naisarv näide, et seda ma kirjutasin ka oma töös, et kui saaks nagu seda kuidagi edasi arendada nii, et näiteks me tegime seda COVID-i eelsel ajal seda naissaare tööd ja väga hea meelega selle kogukonna puhul näiteks teeks nüüd uuesti nendega midagi ja siis veel mingi perioodi järel, et natukene nagu vaadatagi, kuidas see ajas arendab tegelikult see teine teise mõistmine enamalt seda meeldab. Ja et mul on ka natuke võib-olla sarnine küsimus, et kuidas nagu seda tulemust operatsioniseerida nagu sinna päris sinna poliitika kujundamiseni välja, et kas see on ka nagu mingi selline mõelda siis nagu mingis ajalises perspektiivis, et see ongi mingisugune kooskeel grupp, kes nagu alguses mõtlevad nagu hästi laialt ja töötavad välja, et erinevad nagu täiesti seinast seine nagu, et kuhu nagu mõte ulatub, aga et kuskilt maad sa pead ikkagi nagu muutuma, milleks midagi nagu mõistuspäraseks, et mis siis nagu võiks olla nagu saavutada sellel maastikul nagu, et kas see siis nagu ikkagi mingil hetkel nagu kitsendad seda valikut ja siis tekitad sinna mingi sellise ühe varianti või rääkis on kui mõtta. Seal on kaks vastuse poolt. Ma võibolla alustan sellest, et näiteks need samad inimarengu aruand senaariumi lood. See, mis me tegime töötubades, ja see radikaalsuse aste, mis meil oli töötubades koos teadlastega, see ei jõudnud kunagi avaldamisena. Sest me andsime endale hästi selgelt nagu märku, et see, mida me avaldame, see peab olema nagu laiemale ühiskonnale arusaadav ja riigikogus esitletav ja veel igasuguseid asju. Nii et me pidime selle nagu tegelikult ümber kujundama selliseks, et ta oleks tegelikult mõistetav. Ja seetõttu me rookisime sealt päris palju selliseid radikaalsemaid tuleviku arendusi välja. Aga see ongi kommunikatsiooni ülesanne. Ja siis ka see küsimus, et kas ma jään nüüd oma selle, on mul see mõte, et ma tahan seda oma tuleviku lugu, eks ju, elu eest esitleda või ongi see mõte selles, et me lõpukult esitleme seda senaariumit ja mida rohkem inimesi võibolla siis
hakkab kaasa mõtlema sellele, seda parem tulemus, isegi kui meil ei ole lõppversioonis, siis kõik, mida me tahame öelda selle tuleviku maailma kohta. Aga teine osa sellest vastusest on tegelikult see, et see moment, kus me juba hakkame praktilise rakendamise peale mõtlema, et võib-olla see peabki midagi muud juba olema. Et see ka, mis ma alguses ütlesin senaariumite puhul, et mulle meeldib seal see riskide läbimõtlemine. Sellest on ühiskonnas meil tegelikult kõige rohkem puutuundateks. Ja see on see, mis läheb kohe uksest välja esimese asjana, kui me hakkame rakendama selle peale mõtlema. Siis tuleb raha ja siis tuleb businessis juksu all ja kõik need asjad. Ja oluline on võib-olla seda tööd teha just selleks, et meil oleks siis need kriisitsenaariumid või teadmatused senaariumid ka seal kõrval. Et see on nagu see kõige suurem lisand väärtus ja ma seda, ma ise sageli tundsin, et kuna ma olen praegu 15 aastat on möödunud vähemalt sellest, kui ma oma esimest senaariumit tegin, et enne COVID-i aega näiteks oli üli raske üldse inimestele selgitada, millega ma tegelen ja miks seda üldse kõike vaja on. Ja siis peale COVID-it tuli see mõistmine, et aga oota elu kõiki niimoodi päeva pealt muutuda ja me peaks nagu valmis olema. Ja nii, et siis see minu töö muutus nagu palju lihtsamaks selgitada, miks seda üldse vaja peaks minema. Et ma arvan, kõige olulisem on nagu mitte oma töös jõuda sinna, kus me oleme kuidagi hästi selle stabiilsuse peal sõidame, et meil oleks kogu aeg võib-olla siis need kriisitsenaariumid nagu ka taustal. Ma loodan, et see natuke vastas selle esimesele. Et selle tuleviku senaariumi jõuta nagu jätkuks, et esimese reaktsiooni peal mõtled läbi, et olemasolevad planeerimud, mis täna elukorrega jõudnud, seal on 50-50, jõuavad ei jõua, saad mingi pilli kätte. Ja siis edasi, et tuleb selgi jõuga, kas läheb oluliselt tegusemaks. Kogu teadnud elukirjaliselt või kas seda piiri peaks eristuma või peaks nagu selle tänase reaalsuse planeerimute mõttes kõrvale jätma ja alustama nagu täiesti puhtalt lähed. No ma arvan, et seal on üks osa siis seda usku, et see, mis ma mainisin sellest ruumilisest determinismist või sellest soovist, et me saaks nii kaugele näha, et me kõik ära planeerime. Ja kui ma ministeriumis töötasin üleriigilise planeeringuga, siis seal on juba tegelikult see rütm olnud näha, et me praegu on koostamisel siis kolmas ja tegelikult iga 10 aasta tagant me koostame uut üleriigilise planeeringut ja eelmise eesmärgid sai juba realiseeritud. Ja võib-olla ma oma peas seetõttu jagasingi selle nagu kahe astmeliseks, et ma arvan, et selles ettevalmistustöösse peaks nagu minema kaugemale ja täpsemalt nagu läbi analüüsima, mis need erinevad variantid on. Aga ma arvan, et selles tegevuskavas, mis seal lõpuks tuleb, ega see seal ei saa minna päris 30 aastat. Praegu tehakse üks Eesti 2050, et seal tõenäoliselt me ei näe kõiki neid asju võtta. Ja see on meil eraldi küsimus, et kuidas seda paindlikkust seal säilitada, ilma, et sa mõjuks siis kuidagi liiga udusena, sest seal on ka jälle ühiskondlikud ootused nii erinevad, et mõni tahab hästi konkreetseks minna ja teine tahab nagu meelega selle kõik hästi udusena hoida. See oli väga hea ettekande, nagu väga huvitav, et ma ei olnud liiga palju nagu sellise nagu strateegiliselt sellise tuleviku sellise vaate peale mõelnud. Aga esimene küsimus on kaks küsimus. Esimene küsimus on see, et sa tõid välja selle näitena, et nagu visualiseerida oma kodu linna tulevikus. Et kas sa oledki kogu oma uurimistöös või nende senaariumide loomise töös või et keskendunud nagu selle visuaalse pildi loomisele või sa oled nagu mõelnud selle peale ka, et kõik inimesed neil ei ole see visuaalne kujutlus nagu esikohal, et võibolla keegi nagu kuuleb või tunneb või et minu näiteks esimese asja mul tekis nagu tunne, milline tunne tahaks või tahab või võiks seda läksid sessi. Et milline kodulinnas see tunne võiks olla, kui ma seal 5 aasta pärast või mis see aasta oli seal on ja olen, et mitte nagu see pilt, nagu et kas seal on lilled või puud või majad või autod, vaid pigem see, et mis tunne seal olla, et kas sa oled mõelnud ka nendele nagu teistele meelde, et kuidas seda senaariumites nagu kaasata, et nagu erinevaid selliseid tunnetuslike või vahendeid seal sisse kuva.
Ma ütleks, et see on nagu see pool, mis minu mõelest täiega vajabki arendamist. Ja ma ei ole ka väga palju nagu neid erinevaid häid näiteid seal näinud just ka planeerimise poole peal, et me tõesti kasutaks siis erinevaid neid meeli edasiandmiseks. Et isegi need ruumilised senaariumid, kui ma näen siis visuaali poole pealt, ei ole väga kuidagi edasi arendatud. Ma tean, et on kasutatud kunstiobjekte, on muidugi kasutatud heli. Ma arvan, et ka tunnetuse edasiandmiseks tõenäoliselt selline helid, võib-olla ka selliseid nagu meditatiivseid seisundeid toetab mingisugune jutustus või helipilt, eks ju tõenäoliselt ka need tekstijutustused aitavad paremini just selle tundele keskenduda. Aga kuna ma olen ise õpetanud ja töötanud rohkem siis arhitektide planeerijatega, eks ju, siis nende töövahend on ikkagi hästi selgelt ruumiline ja kui sa siis kasutad näiteks ainult seda tekstilist, eks ju, siis nad nagu ei oska selle poole veel midagi teha, sest neil oleks vaja nagu ruumiliselt seda väljendada. Aga see ruumiliselt läheb ka hästi keeruliseks, et kas sa võtad selle sama, noh, nagu meil siin olid need inimarengu aruande pildid, kus nad olid, et kas sa jääd sellele hästi abstraktsele skaalale või sa oled mingil linnaskaalal või sa lähed juba nagu 3D vaatesse, eks ju, et mingil, noh, isegi ruumiskaalade sees sul on nii palju erinevaid versioone, et sa võid seda kõike visualiseerida. Aga seda, kelle vähegi on huvi, siis seal on praegu hetkel teaduses suur tühing, tehke edasi. Tutkust, et see on nagu see, mis annab see nagu juurde, et üks, et sa suudad nagu visuaalselt ette kujutada, aga teine, et kas sa kujutad ette, et millised helid sul seal tuleviku linnas on, et kas seal on nagu linnulaul või seal on mingi müra või seal on nagu mingid erinevate mingid tehnovelid või noh, et mis see nagu on seal on või noh, mingid muud asjad ka, et ta nagu, mul on tunne, et ta nagu avandaks seda vaadet, et sellest edasi saaks, et kui sa tahad, et sul on sellised helid, et mis sa siis pead nagu tegema, et siin linnas selline nagu helitaust on või et sul tekib selline tunne, et sa saad nagu seda luua erinevate objektidega nagu ruumiliselt ka, et nagu lisaks sellele nagu visuaalsele. See on väga õige mõte ja selle tööjärendustes ka ma nagu pigem soovitasingi, et see lugude jutustamine võiks käia nagu pigem katsetuslikult, eks ju, ja võimalikult palju neid erinevaid loomulikulisi erialasid kaasatud, eks ju, et minu mõelest sa tulekski just mängida sellega, nagu sa ütlesid, et näiteks sama heli läbi lahendamine, lähenemine, kunsti läbi lahenemine, ka video kaudu lähenemine, eks ju, tõenäoliselt AI hakkab siin tegelema selle lähenemisega päris palju, eks ju, ja AI on, väljundid on ka erinevates meediumides hetkel, eks ju, et siin on nagu, see on väga oluline minu mõelest see katsetus viis just, et sest loomingu ülesanne, kultuuri ülesanne on ka just siis nagu tuua neid sisemisi tunge või mõtteid seda sama neid teadmuse osast, mida me otsime, eks ju, esile. Ja ma arvan, et õige, mis on selle kaudu lähenda. Aga ruumi erialadel lihtsalt see ruumivisuaal on ka lõppkokkuvõttes ikkagi oluline, sest see on nagu meie siis kestne töövahend. Ma võtan siit korraks sõnaeri üle, et nagu praegu oli jutt, et see on hästi sageli selline kirjeldav metoodika. Me joonistame pilte või me joonistame mentaalseid kaarte, kirjeldame seda situatsiooni. Ja samassa loengu algusest ei väida selle, et meil on see ruumideterminism ja et me selles uues ruumivisuaalis kipume ära peitma mingisuguseid teisi nähtuseid ja et nad ujuvad ikka ühel hetkel esile. Ehk et kuidas sellises stsenaariumi loogus tuua esile need kaudseid mõjusid, mida see uus ruum looma hakkab, kellel on võimalused seal troomiga Pärnus Tallinna jõuda, et me ruumis näeme, et nendel inimestel on, aga kas nad on nooremana, kas nad on muidugi haavutavad rühmad või mitte. Kuidas see mõjutab eluõigust, kuidas see mõjutab nagu omakorda teise ja kolmanda liidu mõjude kaudu kogu meile süsteemi? On see sama, seal on ühesõnaga, sellisel juhul tuleb minna seal stsenaariumitest edasi ja seal on siis jällegi erinevad variantid, kuidas seda teha, see sama NOA meetodi
inspireeritud asi, mis ma teile lõpus näitasin, et vastandite otsimisest, eks ju. Seal ka tekivad lõpmatud sellised nagu ringid, et sa võtad selle tulemuse ühe senaariumi, mis sul on, teed sellest kohe järgmised senaariumid, et neid võrgusid analüüsid ja siis teed veel ühe ja veel ühe ja veel ühe, eks ju, kuni sa aru saad, mis see nagu nende erinevate järgnevate mõjude osas tähendab. Või siis teine variant, kui sul ongi näiteks planeerimisprotsess, siis siis senaariumid tavaliselt ruumilises planeerimises on ju lihtsalt sisend, et need on midagi, mis tehakse enne, kui sa hakkad nagu, noh, planeerimise koostamise protsessis ja siis hakkab see mõjuanalüüs tegelikult sealt koostamise protsessist senaariumist edasi pihta, kuni jõutakse siis selle nii-öelda ühe varianti. Nii et, et see vastus, lühike vastus on see, et jah, seal tulebki edasi minna siis nende mõjuanalüüsidega. Aga sul oli veel ja, mul oli laiemalt see, et ütlen, et veli senaariumid seal ja aga nagu põhi on see, et kui sa võtad ühe senaariumi ja sead omale selle eesmärgis, sa ju peaksid jõudma sinna kohta, kus see, nagu, mis sa oled seal ette kujutanud on ja et kuidas sa nagu näed seda, et esiteks, et kuidas te jõuad, et millised senaariumi siis võtab, et ühed inimesed tahavad ühte ja teised tahavad teist on ja et kuidas sa nagu jõuda selleni, et see on see üks meie senaarium, noh, see on edasi tulevad ju need teie eesmärgide konkreetsed tegevusvabad, aga et kui palju sa hindad, et selles senaariumis, noh, üks on, mis nagu maailm kõik mõjutab ja liigutab, aga see, et noh, et kui me nagu sihikindalt läheme selle senaariumi suunas, siis see peaks ju nagu täituma just, sest et me ju tahame seda luua ja me loomegi sellise keskkonna. Et kuidas see nagu tegelikuses ja mis need nagu põhi sellised mõjutajad on, et miks ei jõua selleni, kuhu me tahame siis jõuda? See, miks ei jõua, seda ma olen tõenäoliselt lõpuni ei jõua vastata, eks? Aga võib-olla siin nagu metoodi mõttes on see niimoodi, et minu jaoks see erinevate tulevike näitamine, see raam näiteks, mis meil tuli Emarem paruanetest, see on alus selleks, et me saaksime üldse koos hakata arutama tulevike üle, et mida me siis tahame. Et tekib mingi raam, kus siis see seltskond saab koos arutada, et kas me läheme ühte teise või kolmandasse suunda. Ja sellega ma tuuritasin päris palju mõõda Eestit ka, me olime meiteks arvamusfestivalil ja siis inimesed said rolle võtta, et mida nemad eelistavad ja kes mis kätt tõstab, eks ju. Ja hiljem ma olen kuulnud mitmeid poliitikuid, näiteks seda ühe tunni Eestit nagu viitamas, eks ju, erinevates kontekstides. Et nad on, noh, ja see on ju õige võib-olla, et nad hakkavad siis oma elu elama. Aga samal ajal selle meetodi mõte ei ole ju isemisest üks valida. Et ta on pigem nagu hinnata neid riske ja noh, näiteks Naissaare puhul ka, et see lõplik lahendus, see arengukava oli üldse midagi selles mõttes kolmandateks või viiendat mõte puhul. Et me pigem nagu seal arengukavas võtsime just neid mõjusid arvesse, eks ju enda agenda küsis, et mis need asjad on siis, mis me tahaks vältida, et sa saad siis seda näiteks strateegias arvisse võtta, võtad ka midagi nendest erinevatest elementidest kaasa enda jaoks, eks ju. Aga ma arvan, et see eesmärki ei pea alati olema see, et ma nagu valin ühe ja siis hakkan selle ühe osas nagu minema kuskile, aga et sa võimalikult lähedale jõuad siis sellele, et mis see kokkulepe meil lõppkokkuvõttes on. Ja seal me jõuame selle eelmise arutelu juurde tagasi, et kui kaugele sa üldse saad ette näha, et tõenäoliselt sa saad mingi perioodi visiooni kokkuleppida ja siis pead jälle ümber mõtlema, et vahepeal jälle asjad juhtuvad. Aga siis ongi, et kui 50 aastat tagasi tehti mingid senaariu, et siis ükski ei lähegi täide selle pärast. Aga sinu mõttes on ikkagi see determinism, et me otsustame nüüd ära, kas see tulevik on ja siis me hakkame sinna liikuma ja siis me sinna jõuame. Kas see üldse on võimalik? Et vist ei ole. Ma ei usu vähemalt enam päris nii lihtne see on. Nagu sa enne ütlesid, et sellel meetodil on alati mingisugune mingi mõte, mingi eesmärk. Ehk et milleks seda kasutatakse, et siis see tulevike nagu visualiseerine väljamõtlemine on nagu üks asi, et riskikohtade mõistmine või ühiste väärtuste kaardistamine ja selle jõudmine, aga et siis teine, see, mida sina olid kasutanud, on siis see suunab teekond, ehk et me tekitame näiteks neli erinevat rada, kuidas siis selle kokkulepitud tulevikuni kõige paremal moel jõuda. Ja kindlasti need rajad ka, kui ütlen ette, siin on nii palju erinevaid tegijaid,
kellest need rajad tegelikult sõltuma hakkavad, et see ei ole see seltskond, kes seal ajuvõimekus osadab ja senaariumid. Absoluutselt ja sellepärast ongi see küsimus, et jah, me ei teanud, mis me seal toas rääkisime, eks ju, aga kuidas sa selle siis nagu edasi viid, kuidas nemad seda tõlgendavad, eks ju. Noh, näiteks selline reaktsioon nagu on linnastumisele ja selleni, et noh, et näiteks Tallinn siis kasvab edasi, eks ju, ja me teeme siin senaarium, et kuidas ta siis ei kasvaks kogu aeg, et üle teelti ka kasvaks. Ja siis tõud sulle keegi ja ütleb, et aga see on ju globaalne trend, me ei saa sinna nagu nii midagi teha. No, ja mis sa teed siis? Et kus see jõud võlkond? Kus see keegi on kuskil väga-väga üleval. Et jah, sellised asju on. Ja võib-olla ruumilise planeerimise osas eriti, et seda on ju seal teooriast on päris palju nagu lahatud, et see ruumi osas ongi see ühiskondlik kokkulepe, et selle leidmine on väga keeruline, et see senaariumite rakendamine on ka seetõttu hästi keeruline, et kelle huvi ja siis tagane, mis see avalik huvi siin täpselt on. Ja miks ma seda räägin, on sellepärast, et seda metodit ju ta muidugi tuli jällegi sellest nii-öelda militaarstrateegiatest, nagu kõik strateegiline planeerimine, aga kui seda hakati aktiivselt rakendama, siis see oli ikkagi ärimaailm. Ja ärimaailmul see fookus oli hästi selge, eks on maks kasu. Ja sa ei pea tegelema seal mingite gruppidega. Ma võtsin selle slaidi välja, kus oli see Shelli suur skandaal. Shell on ju naftakompani, kes seda rakendab ja neil on eraldi uurimislabor selle senaariumi planeerimise jaoks ja on olnud alates 70-test. Ja neil oli tohutus saaks skandaal, kuna nad seal oma laboris arvutasid välja nagu kliimamuutused mõjud. Et mida nende ettevõtte, kuidas aitab kaasa siis kliimamuutusele, aga nad, no, see ei olnud nende huvidest seda avaldada. Ja siis oli pahandus. Aga kui me nüüd nagu siin selle ühiskondliku avaliku huviga tegeleme, siis on palju keerulisem otsustada, et mis see õige variant siis on. Ja siin kohe on tulnud asjakohane küsimus ka meie veebi auditooriumilt. Tõnis soo küsib, kas ja kui sageli on osutunud parimiks või väikseima riskiga tulevikuks, nii nimetatud nulli stsenaarium? Mida nulli stsenaarium? Business as usual. Või kuidas asjad kujunevad, et ma arvin. Mina vastaks sellele küsimusele lihtsalt nii, et me ei jõudnud sellest hästi palju siin rääkida, aga ma jätsin selle välja, mis on üldse business as usual senaariumi koht. Ja võib-olla mina olen olnud selle business as usualiga kriitiline just selles osas, et seda sageli kasutatakse selle nelja puhul, et see üks on see business as usual. Ja siis ma olen olnud selle osas kriitiline, aga siis meil ei ole enam neli senaariumit, kui üks on business as usual, sest siis sa enam seda ei vaata, see on business as usual. Vaatad üle nüüd kolme, eks? Et noh, võib-olla see küsimus ongi, et mis see business as usual on, sest mulle ka tundub, et kui me business as usuali projekseerime tulevikku, siis seda ei ole võimalik tegelikult teha, sest see business as usual ka muutub koos tulevikuga. Et see on nagu kuidagi ebaloogiline minu jaoks business as usuali tuleviku projekseerimist, ta ei saa nagu niimoodi jääda. Et noh, näiteks keskkonnamõju hindamises kasutatakse nullstsenaariumi täiesti ametlikult, et business as usual, aga et kõik ette arvatavad tegevused realiseeruvad, näiteks kõik load, mis on juba selleks antud, või kõik planeeringud, mis juba kehtivad, et need realiseeruvad, see on nagu see ettearvatav tulevik. Ja kui me nüüd toome selle uue arengu või arengutegevuse sisse, siis mis siis on? Et see on jällegi nagu, see on väga hea näide nagu sellest, et ta on ikkagi vaata kommunikatsioonitöörist ka, et sa pead kuidagi selgeks tegema, sa tahad tutvustada oma tulevikke. Aga selle business as usualiga sa saad teha selgeks, et see, kuidas me praegu liigume, et nii enam edasi ei saa, kuhu see meil välja viib, sest seda muidu nagu nii küsitakse. Ja taktikaliselt, kui see on eesmärk, et me nüüd enam niimoodi edasi ei saa, siis on business as usual väga jääb. Ja noh, mina rääkisin siin ka, ei rääkin väga nendest nii-öelda arvutuslikest senaariumitest, et seal ongi võimalik, et see on väga-väga keerukaks minna nende arvutuste ja andmetega, mis nende senaariumite sees sisalduvad. Et ka see arvutuslik pool tuleb juurde lisaks sellele intuitiivsele poolele. Mul on üks selline küsimus, et sa näitasid oma töid ja need varieeruvad siis üleriikilised skaalat kohalikule skaalale. Ja kohalik skaal oli ka nii linn kui ka maapiirilund, et nagu selline väga suletud või kindlapiiriline ala. Mul on siit üks puudu, mul on Tallinn Helsingi senaarium. Kaksik linn.
veel rahvusvaheline mõõde, et räägi, kas sellel meetodil, kas sellel ruumiskaalal on vahet, et kindlasti keerukusaste võib muutuda või need tegurite, nagu, see tasand võib muutuda, kui sa räägid üleriigilisest planeeringust või seal räägid Naissaare kohalikust tasandist, et aga et kas see ruumine tasand toob sisse mingit uued tähelepanu kohad, nüüd ma sellel nüüd unusta see ära, see on sarnane, see on erinev, kui me räägime kohalikust tasandist või üleriigilisest tasandist. Ma arvan, et ma ütleks, et väga ei ole, võib-olla Tallinn-Helsingi on ainukesena natuke erinev, kuna siis sul on lisaks veel erinevate riikide kontekstid, linnade kontekstid, kultuuride kontekstid. See on põhine häda ka see, et kui sa isegi tahaks nendega tsenaariumi tööduba teha, siis sa oled alati kas ühes või teises kohas päris võrdselt kohta. Sa ei leia mitte kunagi, kus nagu ühistel alustel rääkida. Ja noh, näiteks Tallinn-Helsingi puhul on eks siis see kogu rahvusvaheline majandustranspordi ühendus, et see hästi suur fookus, millega sa siis seal kuidagi peaks tegelema. Noh, teiste teemade puhul ma ei saaks öelda, et sellised nagu fookusteemad nii tugevalt välja joonistuvad. Ja siis see küsimus alati ka, et kellega koos sa neid senaariumid teed, et natuke ma Tallinn-Helsingi puhul juba rääksin, et see oleks päris keeruline, et sa saaks teha Tallinna poole ja Helsingi poole ja siis proovida võib-olla vahepeal laeva peal koguneda ja ühist pinda leida. Aga noh, Naissaare puhul mulle see väga meeldis, et sul ongi konkreetne kogukond, et me mahtusime kõik ühte tuppa ära ja me tegime need senaariumid koos, nii et meil olid põhimõtteliselt kõik saare elanikud. Et see oli see luksus, ma arvan, mis on hästi erinev ja mida sa tõenäoliselt teiste protsesside puhul ei saa kunagi saavutada, et sul on niivõrd spetsiifiline nagu väike koosseiseks, kuidu on alati mingid teised koosseidud. Kui sa nüüd mõtled oma töö peale Tallinna linnaplaneerimise ametis, siis kuidas sa oled selle meetodi võtnud kasutusele oma selliseks? Kas või igapäevaseks nagu viie minuti skitseerimiseks, nagu sa soovitsid meil ka teha või julgustad, et see ei pea olema midagi väga suurt ja meil ei pea olema vaimne blokki ees, et seda nagu meetodit kasutusele võtta või siis ka teistpidi, et hoopis nii-öelda ametlikumas protsessisel planeeritaksegi sisse, et meil on erinevad töötoad ja kaasamistegevused ja nii edasi. Kuidas te rakendate seda? Ma arvan, et see on nagu kaks poolt alati. Üks pool on see, et kas me räägime nagu linna ruumi üldisest arengust või Tallinna strateegiliste eesmärkide täitmisest, et minu missioon on alati olnud ka see, et nagu kasutada oma teadmisi nende tulevikutrendide osas just selleks, et nagu mõeldagi paar sammu ette ja need ajaskaalad, millega me seal tegeleme, on nii totaalselt, et meil on üks see Tallinna üldplaneering aastast 2001 ja siis on erinevad ajad, millal erinevad üldplaneeringud on peale tulnud ja siis ongi vanad detailplaneeringud, siis on praegused detailplaneeringud ja siis sul on Tallinn 2035 tulevikus strateegia ja siis sa nende erinevate dokumentide vahel pead siis mõtlema, et kuidas see ruum, mis siis mõeldi ja praegune ruum ja siis tuleviku ruum omal kokku lähevad ja mis tingimused sa siis annab. Nii et seda saaks, et seal on juba nii palju keerukust, et see, et sa tunned ennast jälle kerese kindlalt selle tulevike vahel orienteerum ja minevike vahel orienteerumises, et sellest on nagu hästi palju kasutud. Ja kindlasti ka need töökorraldamisel nagu praktilised abivahendid, et minu mõelest see tuleviku kirjaoskus ja näiteks see vastandite otsimise meetod ka selliste, kus ma ütlen, esmajoones naeruväärsete või naljakate ideede otsimise meetod, et see aitab ka sul meeskonnaga paremini koos töötada ja küsida ka, et kuidas me ise sinu asju teeme igapäevaselt ja oma protsesse läbi viime ja kas me peaks neid teistmoodi tegema ja kuidas me nagu ette kujutame nii, et meil on tore nüüd ka ette kujutada, eks ju, ja võib-olla siis hakata ka oma protsesse kuidagi teistmoodi korraldama. Ja et aitab ka seda meeskonnatööd teistmoodi teha. Kas sul on teada, et seda on ka mingisuguses selles avalikumas protsessis praegu kuskil planeeritud rakendada, et on mõni planeering, mis nüüd võtta? Üleriigiline planeering, see minu eelmisest siis sellest töökohast ministeeriumis, et seal nüüd on praegu loodetavasti algab meil seal üks uuring, kus on siis ka need senaariumi osad sees. Et detailplaneeringu tasandil meil on senaariumite nii tõenäoliselt keeruline minna, kuigi me seal ka
No oleme siin niimoodi hästi ettevaatlikult katsetamas neid variante, kuna kui seadusega on võimaldatud nagu mitu versiooni detailplaneeringu lahendust sisse jätta, et näiteks kui me ei tea päris täpselt, et kas see konkreetne ruumiline lahendus, ma ei tea, tee tuleb sinna või tänna, et seda ei ole otsustatud, et kuidas me selle paindlikkuse sinna lahendusse sisse jätame. Et see on see, kus me detailplaneeringu tasandil saame seda rakendada. Siis Eesti tasandil ütleme, seal on nagu teistsugune visiooni protsess, eks, sest üleriigiline planeering ei lähe sul kunagi ruumiga nii detaili, et seal saabki pigem ette kujutada, et ühelt poolt, mis see meie Eesti ruumiline visioon on, kuidas see linnaline võrgustik tasakaalus on, kuidas meie looduskeskkond säilib, kas me suudame endale nii hajali elu lubada, eks ju. Et seal on natuke teised küsimused. Et ma mõtlengi, et kui sa nüüd hakkad, kui keegi hakkab nüüd sellist töökoha läbi viima, et siis on mõisteks sinna ikkagi mingisugused küsimused, eks ju ette anda, et nüüd kujuta ette seda, et kuidas hakkavad, ma ei tea, mingid süsteemid välja nägema või milline on parkimine teie, ma ei tea, kuskil mingis piirkonnas, et kuidas see on korraldatud või milliste liiklusvahenditega liigutakse või millised hooneid ehitatakse, et kui palju siin siis nagu anda või mingid valdkondi või aspekte nagu ette, et mille üle see arutelu nagu käima või siis anda nagu täielik vabadus, et nüüd on selline linna ruum, et nüüd nagu täiesti lihtsalt visualiseerida või mis teha. Tead, see oleneb sellest, kes sul seal töötoas on. Et üldiselt on see, et kui sa seda töötuba teed, siis sul seal meetodil, et sammud on sulle nagu nii suht ette antud. Sul on seal natuke mänguruumi, me täna sinna väga sisse ei läinud siin üldises sisse juhatusest nii-öelda, et kuidas sa selle töötuba läbi viid. Mul on näiteks päris selged formaadid välja töötatud nendest inimarengu aruande kontekstidest, et seda võib vabalt nagu laiendada teistele protsessidele ja ma julgeks küll kinnitada, et töötab nagu erinevates kontekstides. Nii et mingisugused baasvariandid on, aga sa selles mõttes pead natukene arvesse võtma seda seltskonna tausta, et on need sul inimesed tänavalt, eks ju, kes ei tea võib-olla üldse midagi sellest, mida sa tahad neil teada. Ja siis, kui sa küsid neid, et aga mis sa parkimiskorraldusest arvad või kuidas ruumiline areng peaks olema, et ei oskagi tule midagi öelda, et siis sa pead hoopis nagu teistmoodi võib-olla lähenema. Ja jälle see meediumite küsimus ka, et kas sa lased neid joonistada, eks ju, klassikaline Kevin Lynch ja Linna kaardid, eks ju, sest ta ka proovis nagu saada seda infot välja, eks ju, mis tava inimene suudab välja anda endast, et siis tuleb nagu niimoodi lähendada. Või sul on selline seltskond, kes on ikkagi eksperdid või harjunud nagu nende teemadega tegelema, siis sa saad kindlasti ka neile natuke raskemad ülesanded anda. Inimarengu aruande protsessist ma võin peegelda võib-olla, et see raske moment, vähemalt siis selle ruumi raporti puhul oli just see, kui me pidime ikkagi neid keskseid teadutusi otsustama. Et see töötubade osa, kus me trendidega tegelesime, see tuli kõigil hästi lihtsalt. Aga kui lõpuks oli vaja otsustada, mis meie jaoks kõige tähtsam on, see oli väga raske koht. Küsiks, et ma läheks kõik selle sama teemalt tagasi, kui jõudame siin kõik tegelikult olema käinud. Tegelikult sa arvan, et juba nüüd 4 aastat vastu laivi istub. Tõtta käimusel, et sinna seada kulmaduskonservis paid, sarnumus, festivali ja edasi. Peaks põhjalt olema natuke selge, mida me tahame. Mida me eestis tahame, milline need senaarium. Kas mõni on juba välja raadinud? Ma võtan, et kontekst, et kui me 2 aastat pole valmis uud üleliikmine planeering. Praegu hakata alles arutama, mida me tahame teha, natuke ole võinjaks käimusega. See võiks juba tegelikult olla mingi suunad, et 4 vahel selge, kuhu me liigume. See on mingit samalt siiri küsimus, et ei päris seda tühja oma pealt praegu ei aruta. Ei, absoluutselt. Ja pigem on üleriigilise planeeringu puhul, mina olen nüüd seal protsessist olnud, eks ju, juba mõned kuud eemal, eks ju, aga seal ongi võib-olla kõige olulisem küsimus see, et inimarengu aruanne ja need artiklid, need vaatasid inimarengu aruande üles on anda ühe valdkonna senisest arengust ülevaade. Ta läks selle aastani, mis oli 2020. Ja siis sellest aastast
tekis ka sellel nõukogul, kes seda aru nüüd välja annab, see mõte, et aga paneb stsenaariumi ka sisse. Ja siis me panime stsenaariumi ka sisse, et mõtleks, et nii seda seda. Nii, ja siis, noh, et selles mõttes nemad ikkagi tegid oma taustatöö, et kuhu me praeguseks oleme jõudnud. Aga kui me hakkame üleriigilist planeeringut tegema, eks, siis sealt tuleb nagu edasi viina. Sest me ka praegu nende trendide pealt panime need 4 stsenaariumid kokku ja need on head nagu mõtlemise abivahendid. Aga siis meil peavad need samad andmed juurde tulema, millest teie siin enne rääksite, eks, et mis siis need tegelikult mõjud on. Need samad rahvastikuprognoosid, mis meil tegelikult nende erinevate keskustega Eestis vahepeal juhtunud on. Siin on need mobiilsusandmed, eks ju, kuidas tõmbekeskused tegelikult toimivad. Siis meil on tulnud keskkonnateemad juurde, meil on mulladirektiivid, eks ju, ja igasugused kliimakindluse tagamised ja kliimatsenaariumid ja kõik see, kuidas me maad kasutame, ka jällegi täiesti läbi arvutamata valdkond selles osas, et palju me, noh, Eesti teema on see, et meil rahvasti kui arv väheneb ja kogu aeg ehitab täisehitatud pinda, mutta kui tuleb juhuda, et me kogu aeg nagu võtame midagi tagasi ei pane, et palju me siis saame oma lõpus lubada või kus see piir läheb, et me nagu täidame kliimaesmärke ja samal ajal elame ka hästi, eks ju. Ja kui palju me siis elame üle kogu Eesti, sest tegelikult praegu meil Eesti puhul ikkagi ka Eesti 2035 ja suuremad strateegiad annavad inimestele sellise tunde, et noh, ükstas kõik, kus sa Eestis elad, et sul peab olema hea elukeskkond ja kätte saadavad teenus. Aga mis see tegelikult tähendab? Ja tegelikult peaks selle sõnumi nagu hästi selgeks saama, et kas sa, muidugi sa võid Eestis igal pool elada. Et seda ei kõik ei hakka piirama, aga mis see ootused sellele elukeskkonnale sellisel juhul on, seda me võib-olla võiksime natukene täpsemaks minna selle üleriigilise planeerikul ka, et kas sul kõik teenused siis peavad olema igal pool kätte saadavad. Kas inimesel on õigus seda oodata või mis teenused siis täpselt, eks ju. Et see tegelikult vajab minu mõnest põhiliselt läbivaiselist. Et päris jah, seda ei saa, et ma nüüd elan, ma kolin elan, ma ei tea kuhu ja siis eeldan, et kõik need linnalised teenused on ka seal olemas, plus üldse see vajal ja tihedalt elamise küsimus. See, et Eestis on kahe paiksus, eks ju väga paljudel inimestel, mis ka kliima perspektiivist nagu ei tohiks olla väga jätkusuutlik, aga sellest me väga ei räägi, sest see on meie asi, et me oleme vähe paiksel. Et see on päris palju küsimusi tegelikult, mis on ikka veel lähenud, et see ei ole väga selge, et me nüüd võtame ühe tunni Eesti ja pistame jooksu, eks ju. Ma olen praegu su mõttes keskel, nii kui ma olen kõige kohingud pavare peal ette tulevad, siis me tegelikult tuleb välja, et ma olen kuhugi juba kõldunud. Siis oleb kuhugi teed, siis see meil meeldib. Ja, et mingi tingimused on ju ikkagi, eks ole olemas, et kuivõrd sa nagu siis tutvustad seda mingi baasi ka, et mis need trendid meil on viimase 3 aastal olnud, et kas see võiks nagu sinna töötua juurde nagu kuuluda, sa juba annad mingisuguse ühtlustatud teadmise baasi, et mis meil tegelikult toimub. Ja siis nagu selle pead mõtetakse või jah, see juba nüüd viimise lukku panna. No see formaat, mis näiteks inimarengu aruannetel mul kasutati, seal oligi, et sul tulevad need trendid ette, mis senil on juhtunud. Enamik neist tuli ju aruannete jaoks pandi ka samamoodi kokku, et sul on see baas taustaid on olemas sellest, et mis need prognoosid on nagu taustal ja võib-olla ka mini prognoosid tulevikuks. Ja nagu ma ka siin enne välja tein loegu alguses, eks ju, et see ongi ka oluline, et sul need faktid on, et sa saaks üldse hakata põrgatama, et kas me jätkame sellega või mis juhtuks, kui me jätka, eks ju, see sama vastandite otsimine. Selle koha peal ongi meil aeg meie tänane vestlus. Kokku tõmmata, tundub, et me võitsime veel jätkata, et nii mõnel on olnud lihtsalt ja kõik see teadmatus on meile täiesti teadmata. Ja aitäh Kristi sulle veel kord, üks aplaus sulle. Ja kõigi veebis kuulejatega ja kõigi kohalviibijatega kohtume me uuesti juba järgmisel 4. päeval. Siis toimub meil inglisekeelne loeng. Ja meile tuleb külla üle veebi professor Luke Wismans Twente ülikoolist. Ja ka siis räägime me tulevikest. Seekord liigume lähemale transportile ja liikumisele. Ja räägime transportimodelleerimisest ning sellest, kuidas erinevad tulevikutrendid
ja ka sellised poliitilised kokkulepped, nagu kestliku arengu eesmärgid ja ka muud globaalsed trendid nagu digitaliseerimine mõjutavad siis transpordi modelleerimist. Tere tulemast kõigile sinna järgmisesse loengusse. Tänaseks lõpetame. Aitäh!